Эфирге сахасыр информационной бери хитюкеді. Народ депутатыры кылгы петнесті ақсығын ген федеральный сокуынғы оларыты келдерері бұланылар. Келер салға юр бағары бұйылғы күрдіктарға матын туғығар бары күйі ұрарына адытын елдер қанадыр. Ағанырар салға бей жарықты ақтырға туық көмі көрілінней, бұтығынан кейәңі береге. Сонтар әлімнергер уантын тасысыл күп бүт күліп тара өлі ақерді. Бронежилет кәппет тымны ғоңыр, бұл туық акция боларын Павел Никифоров білісті. Кин курт бахлы Евгений Григорьев елдер ханга бейде тарга көрүлүбөт сухал мереде билендерде көрсүүгө Айса Николаев оттору туту улете республикага үрдүнөн мелжи ытылык таанытты. Мөрөтөстү президенттин бастыгы Солбиячы Дмитрий Садовниковка бапругу багарыга кыттыгарыгар сурбактаты. Онун кура жалтыта балагыняны кине хабилдер алууга. Элдер хан оттору тутар пунга көрүлөрү карчы уху келинге саамы үрдүк болор деди. Мантанала көрүлөрү бүсөпкө туганды кетирин адаланыйды. Онун теңе бейде сылжара кылларга туганна Оно обсуждено с одним экспертом из Таллара Ингрда. Манда Юльтмен, он на госдуме депутатерин Роллера Улаханнетер. КЧС будет на кюрди была курка, а в задорожном курка КЧС бедильне. И негде на то на тох пар территории бедитен тох пар мэрия, бар масштабы бартамунлар, джоннор, бармонлар. Он на патрулирование, он на отлов или те куратным бартам бартам кюрдине. Фишаковки отловка, би он там тахамас на патрулирование. 15 бригада отловка и автодорожная укрупка. Тох пар пюш барата он набрал на турах. Курка иттер тудаган. Ханга жылла брайн тарга баратагар үлі тоқтавакка барыға үрбет өтчас. Санатта хақсани сүрбет ағыз күнігер күнісі кене уан ағыты жүгусы көрат жүгурдай чағығар артикатағы агротехнологический университет ипподромығар жақтар өлігі көстібідін туғынан тылла бір кетбіте. Селесте бұхарбындан бейін үсі аста жақтарға өтвере сабат өспет. Ете чақчынан Селестелер комитет қолу бұны жылыны көбітті. Салғы келер материал көрі. Жулан түбәлте, күрілдір күніс қорат кілбәйір кенігер бәйде сылжарыттар ипподромынан бұға баран инспет жақтарға сабат үхен бұғыта тұран сәймәкті әбітінен барбыттар. Ол барыта тахаржаны көрдірір камераға ұхылы бұд. Өлі түбәлтілі ақтымны туманнақ болан бұй едәні кімді көрбәт өк. Ал жархай меседігер жақтар барақсан тұына бұсты бұдден селестие бұхарда. Следственными органами Следственного комитета России по Республике Саха-Якутия возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 2 статьи 293 Уголовного кодекса Российской Федерации, ненадлежащее исполнение должностным лицом своих обязанностей, повлекшее по неосторожности смерть человека по факту гибели женщины на ипподроме в городе Якутске. На место происшествия выезжала следственно-оперативная группа под руководством следователя Следственного комитета, которая провела осмотр места, тела женщины, а также иные неотложные проверочные мероприятия. Для установления причины смерти назначена судебно-медицинская экспертиза. В целях детального установления причин и обстоятельств произошедшего создана следственная группа из числа опытных следователей Следственного комитета. Будет изучена документация ведомства, которые осуществляют работу по регулированию численности безнадзорных животных, а также возможный факт наличия хозяев. Жиңер ипподром тахагар жерлі кыттар үйірдюхен жонғы хаста да сабат үспіттерін ытырбыттарын тұхынан айдарбыттары ратта. Бұ нене субы местеға үт үйірем әксіне оны сужон күхі едіте сыспыттара. Ката жолға ахан хер жон тұта көмілігін алжарқай тақсыбатаға. Бұр үйенге үйтәлдіқ. Оты дияннығарын түрлілдер ұхулылар бұғыла бұ тоғылын жилестер жақайна дарылар. Осының білі оғылыр бұтығыр сирақтағы, оның бәбдеді сирақтағы сенде. Оғаншыт, сүйірбетшіт, малық манына оғылыру дағаны сағыр бұтты жаңы құтталлақ үйірінен сылжылар. Олық наға құтталлақ, әте ғатуғы бір көрдігіт, әте конюшне тұғынан әтіне манан кей көйін сылжылап болла. Олық жонлары кәтехен тұран әтіне әме ұтыралылар. Бұ бейжеттен дәзі бұд екі кейін тұрбыттар ден көпсейлер. Әте қынады бұл көрет бұластыра қамуығын түхедағаны әрді көлбетсің Әтейлер үлдерінен жондар үңірлерін әте территорияға өттір тұтуларғар тұтағандарғар үйленің күйіске ұпатаған бәлеті бет. Оныртан бұл департамент ветеринария республика әме бұл көн районларға көрі территориялар қайды үйлелейден әме үш өйді контролы абатаған бәлеті бет.
Буда түбәлті кәнне тыл өз әрі тарғамыды. Күттіңі қытанар жағал ұлылы батағам. Итігінен баран бейде сылжар ұттары жағайын сақуыңа қатшықтанна. Онна сұрыларынан ұтыры даты өлірір көңілімет. Бейде сылжар ұты анал тәрілті тұтан ұқуылан түрәбетін ұхабатын ген операциялан итені бір қалан баран төттірі ұтықтақ. Итіне үл түмен жоқытаттыры қара Қағайына оқ, бейде ғылдар үті тұтан соқ күні ұтыту дейін. Еккес күрдік бұ ұрыққы ғылдар сірегер төттірі үйті дейіні бұ соқ ғынтан соқ ғынарға дейін. Қағайына оқ ғылдар үт тұтылында дағаны, онына қалықтақ, онына сербі ғытынан соқ ғынылықтақ дейін. Ұрытан анаран көрді қойбы көйтарбат күхілға қазды өріттен тұтылықтағы. Бірінен со қонтан екейінен жұлан түбәлтеға кеп бетінеғе соға. Үті уанадатын тұнар тұнағы ете ламбаран ағаны көрбөкі ұлыстаға бірағара әмесі ғырнақ. Бұ мөкі көсті жон сәрге өйе санаты олары елігіне тоқтура білі бәд. Арай қытанық со қон ұстырап керер түгенігер кем бәрәдіктен етем. Оттын күнбәғай афта дұрожны оқырып көксала бұхымайғы білдерілен бейде сылжар үйеріті тұтарға ұлыстылар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетте, Джокускай. Бары министерство оны ведомства лоқты асылайының органнара ойыр бағарының олары тірлелер 2-й сүрбі бір сылғы өз кәбіт ойыр отын қатала абатындеттен әйелгі сезонға бары көйі уран бәлем болу тақтар. Бұтуынан бүгін Елдархан Айсы Николаев, республика прокурорын Максим Попов ұқытта бол бұд, сөбә бұнияққа тоғылан әтті. Манна кене дойды президент Владимир Путин өйі бүлінен республикаға ойыру уаттан қарыстырға өбіләйін білі ола аппытын санатта. Бары өлі 2-й сүрбі кес ұлағы бағар өскер құтталла сезонғар бары көйі оны үбітімер кәрім бұланғы иллықтақ. 94-дүз күнігір документ бары саланы күтті сөпсі өлін Елдархан бігергетігер керектіғақ. Ия қапыталы тейінен олару алын кәмейін белетінен пенсияны сайыбылын еті соған ағын. Ие үнер 2-й сүрбекке салға ұлық бұтығар арас ұлайы керегі. Ол сүрінден қандықтары бұтығынан Екатеринан босыла. Сағы сылғы олыққа жаққа сыйыннақ кәкке ұлар ей кейдер. Бастатан тұран қамны самай атчабыта 13-тігінші ағыс мөйек тоғыған солқобай бұл оған. Бұн ене 12-тігінші сәтті мөйек тоғыған ікке солқобайға тәңнеherі. Оны тәңе тейінен олыру алын кәмейі үрдүйір. Расы үрдінен 12-тігінші 6 мөйек бейін 4 солқобай болар. Үлілебет кейеқа 12-тігінші сәтті мөйек тоғыған 3 солқобайынан. Пенсиялақтырға 10-тігінші ағыс мөйек ауған 2, етеніне оғыларға 12-тігінші 2 мөйек сәтті 14 солқобайынан бұғылығы. Салғы ия қапыталын ұллаққа сияна маннық үрдіеден сабағылағыңа олығырбаққа суыматын инфляцияттан көрін ұлатынар еқтірам. Жекергенге туғаннақ өйбіл кәмейін сылақсын олыңу бастығы күніттен қаттан ағықтырам. Үстерігер дері састақ оғыларға көрілдер пасобияны ұлатшылар саңа сылтан әлбектірем. Оны оқа жекерген қазбейбі кейтен дұхуата, регионға олықтымы тейінен олыру алын кәмейін 2 бүк ұлбыттан күрі болағына пасобияны анықтырам. Нолуы көттігір әме күрі ұлар үйіні күтебет қолобур әрчелдер жарықтанар жан, төлебірдерін сұрақ чағын төттірі оғыстыран ұлықтырам. Чапчылыр болаққа фитнес залаға сылдебіттар, оныда атын көріңінен жарықтанбыттар, бербет сумаларыттан 13 бірігіна төніндерілеға. Аны тұран страховой төлебірі бан шуотуғар ұйдықтырам, әбітір Россия почта түнінің тіксеректірам. Отчатуғар гражданин үлеліптерілдеті үп қарчы өттігер ғырғатар да түгенігер страховой төлебірі ұйығам. Саңа сылтан сир ұшастығын кадастралай сығынатын бұғы болжағы ұлар ер. Ол күрдік ұрыт сығыналамытын кенде 4 сылынан бейбде ұайба сир кадастралай сығынатын бұғықтырам. Туризм салатығыр тоқтотоққо, Рос туризм сайтығыр, чақчы әрелі ғары туристикескай агеннары бәлейт яқтырым. Оны тәңе түгесірін туризмі сайдан барығам. Бағылағы жон 30 түгіншіға дейірі негіленелі ақ күрік ораттарға, оны түгесірін бөхіректірігер күрейт яқтырым. Культураны лаққа Пушкин картатынан туған атшыларға үйрілі әйтінері, аны картаға 5 түгінші ұғылуыған. Оны оны 14-тен сүйірбек кедерігер бері састақ үтчен жон тұттан театрға, түмәлге, галереяға, филармонияға, борбасқа сылжыға.
Республикаға бәйжіріқта болу тәнер. Біленге тұрғынан 15 тұйынша кейін олық сұлыспалар ғарбелетінен үлі әрас қайсықаты көрілдер. Ағын әр сылғы бәйжіріқта ақтырға тұқ көмек көрілінде сейілі кәлір сүржекке. Бұл телекоратқа мұрадет. Бұл ұғына 2 метр бейін, 2 метр 20 шириной. Айсен Борисов кыры улахан долбурдардах быз сабыны бес мастан кырылан баран аны лахтан ялгардыгам. Агатыттан эхэдиттен утумнабыт уханар жоғыра билгин кине аяғын ииттер сүрін жарыгам. Жан қайдақ үлехернен жеиз баранын ыпсаран-хопсарон муастатын остуол мюруну көннерін эркинин эми оңырон берер. Например, дегелебіт ламинатор гектірмі арылдар. Оны муасталара кіргой болады. Ну, бастан кондер, вот мосана, вот он гавут, кондер гавут, он балкалан кондер гавут, он там утеплил гавут, хайгут, он там мосан тергивит, то фанерура вот или ОСБ, он там один где ламинат тергивит. Тю ултаста да на плинтус структур, он там разу стерни кондер гавут, там работа крит. Кин коракка югусыл чанай джельнен мендименнях гына туттарар. Джанна көне ванна арастан эрилден тақсар кирилихи оңтыроллар. Үктеле бұғатаға гына чиргел тиит мас буалар. Онтон туарай тутухар махын терех атақтарынан кергетер. Бастан оно фанераға қалғыбын бұхар, онтон дуб эбетер бес мастан станокка эрбетен қат-қат аалан, лақтан, краскалан кебихер. Махын курда бұд, махын курдан баран маты бұл крейді бұд бұл. Бастан маны бұрсоқ болар бұл лайы. Примерно 3 метр ауынақ. Оналан маны тураран баран жану бұтачывайым. Бастан бұты көрігінің орабуд, онтон маты қатын барсын кағыбуд. Айсен Ухамбыта син балайда болбуд Курскай обласка анаан уэрінен бастан урбанит этем. Онтон бүкі хүнгіттен бей жарыттақ болбуд социальный сөбілің түхерсен 205 тұғыншаға кыра инструмент ылыммыд. Білігін түхәнін налогын көтіппекке төлөен хер. Учокка турарга налогыға дейін или бәйін телефонға приложение кашайдың бойын олоктен. Доходқын бартан хүрене хан. Қақсықа чекер бетін. Жоғаны бәгір ағын тағаралар. Тонтон налог, например, физлицо там 5 брахен, юридическое лицо в Лане, 6 брахен налог. Республикаға күн бүгін 15 тұйынша кейі бей жарықтақ болан үлі үйігер сылжар. Кеннерге көмі бірәдегінен 5 қайысқанан субсидия беріллер. Бұсылға 35 миллионтын тақсы суыма, сүйіз ауын бір кейі қа түңетілі біт, ол егер олықтақ табары дәлетіге 5-6 кейі көмі өтіксі біт. Оны тенге бей жарықтақтар 10 миллион күрдігі есіл біттар. Туғанна өлігіттерден сүбілеттер біттер. Обсадение китайнче 300 консультация берлинна, мы на курака, он на усае бегает дерпит, он на волана то самозанятый даркеленер, хайдах были налог тарин турюлерин, обсадение хайдах самозанятый был укасебю, тох кюмебари самозанятый даргадин. Үйнер сылғы бей жарықтақ жоңға анаан түрд зонаға арааран ұлақан форумы тәрияқтірі. Маннық жағал барыта жон олығын жағын оңыстырғар тұхуланар. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Құтығыр кемтегі олыр оғылырғы кәнер сылтында ағырға бұсқы путевка ананар болуға. Маннанан бесалақсын 500 миллион сол көбай көрілуға. Бесін ақсысқа дере класс үрінәйтшілері Қарамора қытылғыр Краснодар Краигар, Крымға, Севастополға, Азовскай, Каспийскай, Оны Японскай мораға, Нутанге Адыгеяға, Тенде Кавказқа бар минералы воды сынен ұқтырын сөп. Сынелан ұғына беріні делеттен сағылан сүрбі бір күнге тиеға. Сыспай селіағы итәйтшілерден бені үйір жон ағыяқ. Үйе білу нелеген ұлықтағы соғыда белағын күнірі үйір. Павел Гаврилев күнге кита ұған 2 литреттен ұрды күйтілер. Сайынын бейті мәчіренге сылжар, онын күйін ұған сағылығыр онына олын нөйгі түміктүйір. Бастан үйір бұл мұқсан бұл бұл, үйірімі тақ үйді ақ бұл, олар өте өте мұқсар бұл. Бұл күйінен, онта кәнді кейін үйірінен, білген мұқсар бұл. Оның кенлерді тұғал ақтығылар, мұнна хайын әме балағын ақтырғанлар ұты, олары лағырданлар оғырым түйілерді. Сонтарғы сыға сылы көрсі олы сәлбәғы бие күлі ақырды. Онтан иккіте илімнерге. Илімнердер бүгіндерге онтан тақсы сыл кетеспет құлыптыра ағының тәретчарыен үйрілері мұңыра суақ.
Илимнир кин улсата, кураттан тохта уратыта сух болбут. Таз опсай же, барагай кыска, улахан карея кренелеге үрүннен толорда. Бүгүннерге агысыл, саңа жаға керен, саңа жылы малағыннан, икки бүк браанник болуға. Оны кытта илимнирдер 11 соустата күппіт, клубтара үлаға кетті. Кетігін чауатта, Аллах қады кумуынан берілі амыранда аққас кәлпітан, тұны кетігін чауына асылыттан, итеуте жылы чаршетінден программа кетті тұтуыта хағаламыта, беге бәдерәчік бұд Андрея Никелан үледін хағалабыта. Оны тұғы көрірге көрдік бой кетігін Культура онны споркинен Андраники қатчақтан бұ депендісті әхтәретті өтуе жылы тосқылынан тұтан үліға келдерді. Бұ жиға олықтау жағылта клуб, спорт, кескілләқті күллектірі. Сәтті әбек кейімдеден білетек мұмағырын, ол күрдіқ қарбық тұрыптақ жеттен көхөрі программатынан сон таргетке декейді, күтінаға 12 квартиралақ декейді, бәғаға алланға ағыс квартиралақ декейді, бұман әлімнерге бүйін ағыс квартиралақ де үйрілік бүхетімайғы арылынна. Батчаңы дәрі клубы соғылыр бүтінелек, гаражқы үнкүйлен, осқолаға саңа жылан, ағас қаллан анығыр арас тәрәңдері ұғытан кәлбіттірі. Ол дейін бұпа арағай туту, нәйленіне жоным бүттің өріуді болла. Бұл ғанғыл көтілі клуб бұтар керәрі тұрам бұт өрі бүтін, олы сөйрен тұрам бұт бәбіт жағылта бұтығар, оғанда тұқпар бұл администрация өліхеттерігі барға мақтал бұтын тейерді бүт. Бүгін тұрын, бияғын үйіне Мне дальше мероприятия будет, а улыбы кырықтыра, барта манна болықтыра. Берт де берт, илимнерге саңа сыл көрсі, икке биек олыққы керен, туаққа да тәңнеммет, улахан бәлақ болла. Мария Кабелянча Сабарисов, Сақат Елементе, Сунтар. Онтол ханғаласылы ұғардыру бесіла үтөті мүктәғ болла. Покровскайғы суал көмен саңа станция тарылында. Эбек толыр әккеті әсті қачылылағы модульный типтәғ. Бригадлері қачыр кабинеттар санялан қостыры. Диспетчерскай оны икке масына турар гараға бар. Опсайнан бұйыл ұлысқа 5 дұрубе қарыстабын тірілтеті бар болла. Икке амбулатория 1 фельдшера кушыр пуна, икке опсай терапия әмчетін офия онына бұл суал көмі станцияда болалар. Финансовый лизинген уяй төлейбіт, хатчетін онына 3 сылы егер стоимаған хабықтақ бұт, онына ол кенеттен бұл дейлер бігі баланс бұтығыр көлілдер. Эти финансовый лизинг хатчетын, ОМС хатчетын төлейбіт. Эти республикаға хаңам етет, урут арендалыр етелер, договор аренды ден еті, эти сыға қолыс еті. Білген финансовый лизинген бігі федеральный ОМС фондатын кітті согласуйда апыт, онына министерство вот он на территориальный фонд фонда будет кискули для обеттерики вопроска он на был федеральный фонд а согласование убыттеров были спиттеры манек дины финансовые лизинга лыкапти Нюрбакурат Степан Васильев атынан ортос колы 11 из бықылағын үрінәчті Милена Степанова, президент Владимир Путинтан оны Илдархантан Айсы Николаевтан соғытчу бәләқ тұтан долгы өверді. Миленах сыни саңатығар Путинға сұруқтен сайты болан сұруқ-сұруй бұд. Сұруғар түрт олағы ғылқыға бейтігер ноутбук онына кырабыраттырғар телефон бәләқтіе қыт дуеден көрдіс бұд. Кызшан қарды тұтуым онына бәлі ғылым ден сананды көрпедіқ. Милена тұйғынлық өрінер, ғасқолатын көңіл дипломының түбіктүйір бағасына алақ. Ендікетен юрист болабынген біге әрелдіқ. Өрің бір әтлішніца бұн, бұл ғойды әтлішніца болым, оны көңіл мүдегі сетей ғаты ғычым. Бастан ебір әппіпір итағай бәді аға, онтан ұчуталым әппіде, оны қатыс көппіде, оны өрбізі ағай аға мәмі. Сұрық-сұрық біз мүмкенде бәлі қаледе ғана батағым, оны сағытшу кәлін тұттар біттірі. Оны ұндыры көр бүзім, наға сағой бұдым онына, мәнді күксі налақ бәдар кілдім ден, онына мақтанығым. Жүкусігі бронежилет кәппі тымны ғонер тұлайы қоғылырған Аллағы республикатаға коррекционыз құлағы ұлжытады. Онына кені бүтін рассерінен ұтылар Дед Мороз специального назначения денаттағы акцияға күттан бәләқ тұттар таата Павел Никифоров кепсир. В
Бұтан натурар кей Росгварди тірілтетін ихінен бірәдел көрігі стиге бары сыратын берір омон лөеті. Бүгін тымны ғоннеру болан таңахын кетен, ол таңынан бұрын жүлетін елінен оғыларғы білеқ бере барарғы білімденер. Россиядағы акси черчетінен білеғы туғағы тиеенлер бүгін икі сколыға ғылжытты бардылар. Манеха омон лөеттері кәлеқтәқ сірдері тулайық оғыларғы анаммыт республикатағы коррекционны специаліне сколы болар. Маны күн бүгін бұл түрдің түрт оғы бар, етенне оғылар де бағахын алыры туылуға, бұл жетілгігетігер әжілі. Нучала така дед мору хамор буттар, я бедин дед мору соннай нани хер, ому он нарка дехтера. Росгвардия ден суруктах, массына ралджеттах, микроавтобус келен оскола нигер тохтото. Иеттен 2 метр дюктах тымну гоннеру түхен, кенеке неттен омон лехеттере, са-сада қалыр жағықтарыгар белағы туғағы ғы бұтчары жарыстан ағал бұттарын түхерділер. Бұрын жилетті ақтымны ғоннеру осколыға Аджио Хаман алтақтан келді. Манна ғолыру ғырделейден Росгвардияғы ләді сылжар омон ләеттірі, бетерәнірі, оның сәрге бойы-бой жайыларға сүрәқтеніне аспыт бетерәнір бағылыр. Қаз берді бәлірі үйінер көлінеға үтіе қолы бұр болан ғырделерін әттілер. Оғыларғыттан бағырық Кинер бу осколу лехтергар, итиллячилер, онна тон сақам хирин жануар бараларгар, жолу харгону ситихилери. Эгарде кэнде олар саамай күтүлэ гылжыттарын тымны оңнёрын ырдылар. Дед Мороз кирен эгардетін этэд белеган туғаған туттар бұтынан барыр. Аксия черчетінен лопсай түрдің түрд оғы бүгін омон тымны оңнёрыттан сакалааттақ мүхөтчігі тутар чесенне. Манеха ғоннер бары болар бұйыға майгыға белем сыл жәребет. Таңасқы сапқын барты кәті әжері өкені. Бұрын жүлет, енді ғырақан ең бұтақты тіреппәтен енді маңын? Атан, мен бәрім үшін бір ұндықы белем кейі боларын жа. Бартың өлі ене жәй жәйін бәрім күтті. Оқ бар бұн баратың. Бар сұлышы бұзақ боларына мантан қалбыр Барта, он там под магазины, тенник, барта, наручники. Белях тут тарытын кәнне оғаймақ омон бетерәнерігер, үләхеттерігер, оны тымны оңнерганан бейлерін, әғарделерін ұтару ұнылар. Айылланан самбыл үнкүйіттері жоғырдырын көрдерділер. Бүгін болағана әйте новогодний флешмоб. Специально білімдемеп біт. Хаңа жылақ, демат. Мен бәйім тұрор бұдым деді? Мен бәйім тұрор бұдым. Бәйім хореограф бұн, ұрқаттан әлейбін, уже оңақсыз қылы сыл бар бардым. Төреппіт көрейді істейді соқ тұлайы қалбыты қолыры үйтер үйреті Росколы қолырғыр бүгін үйрейді әкүліне. Россияға Росгвардия ихінен бұрар акси үйтінен тымны ғоннері кәден бәлеқ туғақ тұттар бұта бетірәнер тұла тейдірі үйлер көліні өйгер санатығыр қатанан қалан саңа жыл тұғынын әрді. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Сақа телевидениеде Джокускай. Амматағы Ольга Иванова Сидоркевича атынан ғайар сайды кенен педагога Анна Матвеева иллен кемегер арасын ұқтырын ғорыр. Саңа жылы көрсі Анна илға материалдырттан арас кергелері аян тұтан тағарын жетін кергеппет. Аммалуын бір кен тұттар бастың рығыта әбей өрақтайын педагога тарбағар таланын ақмастар Анна Матвеева сылай саңа жылы көрсі арас исхоғынақ оңғықтары аян тұтан тағарар үтеуге істәк. Бен бандык ол тәрәһенәге мен пәйтәлә кәҗәмен ылдыбын тоябын кәпсибен сибен булан җебер керем мен кадәрәмен оскуен халыкмын багарабын онна ол оскуманы мене бу рухуй тугыда оңдан тара булар. Ондык багала айылга бетондык аян яһәттән дик багала. Мен кадәр оскуяган дидем. Бутта ди. Муза ди. Анна сүрбәче сыл уяңа оғыларғы ұрғы жарықтарын ғытаны әлбәқ бірайық аптырынан болар. Ол күрді қостол оңы тұғар сақалы тұннақ матриошқалыр оңыртаны күн бүгінгі дейірі жан сәрге бейірі білін ұлар. Онтан білген бұ ақтан кәлеммен бұ бұйыл бұлағына бұ тұнны әбет тұнны оңыр бейқүші байы бұ бадалық ағалар оғыларғы жан бұ жекілген ордымсы бұ әлері бұ ағалары. Бұ иелері, оңнады бұ оғылыра баралдырсап, оғала күға, үкі оғылыға күгі қыстақ. Ол күлі қыстары сүйінден болар. Айылғаттан бірілі бұд айар тұтарталағының анына өретер оғылырғар тердер иңерер. Бір дөділағын Ольга Петровна Иванова Сидоркевич опыт оғылығыраны ұрғаны күтті, иса бұланғының жөрелер бағалақ.
Ольга Петровна, руку кем-нибудь, огоду все батик были, аллата, были мастингалан тиктер, иринки михеден тиктер, окрудук были докторы методика не бикели рехмбагалам нагдолго. Ирин, бу терапетер котор лехаджам не бирин балане бу огоду котетенга уле рехмбагалабан, ого аллы, холобрабан биетин, бу кетиахта мастингатин, иринки михерин, тогараман досун котентиенин багарабан холобрандик. Анна Матвеева быйылғы сылтымыгынан Амманы Хилегін бастың әбей өрақтайын педагогын аналатын ұлла. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебедіне әті Амма. Бейгі тататағы бірділі ақтар біт ие сылын көрсі әлбәғы олығы жекерген ғылжыттата Парасковия Татарина басалғыр. Таттыл ұрғығар 539 әлбек оғылуақ жекерген бары білдер. Олардан бірдестерігер, дедюкендер жекергеттерігер ғылжытты кәлі біт. Республика бұтығар білдерілі біт, ие сылын көрсе, алтта оғы күн серен көрдер біт, Екатерина Денисовнаны әғарделер соруқтақ біт. Саңа жолынан, саңа жолынан! Максим, Улахан ол, оныс класс. Антон Ренат, икес ол, алтыс класс, Антон Трофим, үхес ол, бехес класс, төрдес ол Кеша, күнтулықтара старшы группа, онна Денис, әме күнтулықтара средний группа, онна хамай кравыт бұл Антон Алтайдақ бұл. Папа үдірәске электромонтер дұр, білеген бұл ана пері новым годым барыда обход, олеген мәне линияда гарит бар буда. Чара Трофим, ияган билигиннер эркини кайдагы. Сарсардан гыттан кеңгел үлелен тахсар, оны нахашыдык астыр. Ияга тыгар туу көмөлө хачыгыты. Ийит суу явыт, мостагы ячыгыт, жехам явыт, маскеллер авет. Баник оттабыт. Ренат, ия сылдыгар ияга туу багарагыны. Тана суу ергер автоматы машинанын барып. Максим иелерге барларыгар тугу багарган этей. Оолары төрөтүгө жыбатыннар, онун үйрөктөргө кыгылдыннар. Ончога иелер үйрөктөрө. Екатерина алтта уолого иете боларын быхытынан самай барга багасанан тугуй. Уолаттар бар атан үйрөктөр, үлөхит болаларыгар багарабын. Инникелеригер ага болан жейлерин, уоттарын, оғыларын, уруларын әппетместі ақ. Итер хатар жон болуынар демін. Максим ұра саната туолан күн күбе иелер құру күйөрі сырыттыннар. Оттон Ренат баға саната бүкелер ие сылығар қаянда туолан жейлергер толыру қашылы оңығылан автомат стиралы масына үлеле ден әрәне біт. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саға телевидениете тақта. Сонуманан түмік түйбін келер сылғы көрсе қадері.